Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak. Mɛn dee kɔn a diŋ gua̱a̱th mɛ dee ra kui̱ Doctor Riek Machar, ta̱a̱ danɛ tëëkɛ jɛ rɛy wec kɛ Juba. Tëëkɛ information ɛ kiɛ lɛr ti tuɔɔk kɛ kui̱dɛ ɛnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ca yiɛn kɛ jɛ. Tëëkɛ information ti go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ di kɔn kɛ liŋ ti ca lat, ɛnɔ kɛ ta̱a̱ danɛ tëëkɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ puɔlä pua̱nydɛ mi la diaal latdɛ kä jɛ ɛ ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Juba jɛn go̱o̱r mɛn wä banɛ kuɛn kä jɛn lɛr ɛmɛ. Mɛn dee kɔn kulɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac mi ca lat, wa Doctor Riek Machar go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö jɛn tëëkɛ gua̱a̱th mi dee jɛ naŋ thi̱n. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɔ mi dee jɛ naŋ thi̱n ɔ, go̱o̱r kɛ jɛn ɛn ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dee jɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ jɔwä danɛ ca lat. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ca jɛ go̱r ɛn ɣöö Doctor Riek Machar derɛ te tëëkä, ɛn ɔ go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn dee jɛ lät kä mi bec bec kiɛ dee jɛ bath kɛ ɣöö nɛndɛ jakɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bi lɔcdiɛn bi jiath ɛlɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö mi kɛn ɛ päl thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛnɔ, ci kumɛdiɛn cɛ bi wee wä nhiam. Kɛ ɣöö ɛn Doctor Riek Machar jɛ ram mɛn dee mal dee jɛ nööŋ kɛ jɛ ram mɛn da̱a̱n ku kɛn lɛ lo̱ŋ ni nɛn dee tämɛ. Mɛni jɔw ɛmɛ mini liŋ, la lɛ ria̱a̱ bi ben kä jɛn video, ɛn bi ben kɔr video kä nɛmɛ. Go̱o̱nɛ jɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ lɛr mi jadid mi go̱o̱r ɣöö dee raan dee jɛ liŋ. Nikɛ thuɔ̱kdu kä video mɛ wer kä video ti piny gua̱a̱th ɛmɔ bi wä nɛn, bi liŋ ɛn bia te mal.